Nous n'entendrons plus ta chanson marchande, belle fraise, ni ta trompette allègre son, doux rempailleur de chaises. Prépare l'omelette au lard, je vais plier les nappes. Oh, ces écharpes de regard, sans manquer de gemmappe. Où sont les restes du pâté? Où, Thierry, Founès? J'ai perdu la passoireté, j'ai vécu ma jeunesse. Nos premières heures d'amant, ces baisers détourdis. Rêve. Deux déménagements, valent un incendie. Jeanne lutte avec un huissier, et le pas de chose récite chez le financier sa balade à la rose. Les dieux s'en vont trop. Jeanne se décourage, et le dernier, en banc ses rages, est mort dans le métro. La créole couchait son drap, et, sans autre vêture qu'un large et bigarré madras, écoutait l'ouverture. Son aigre robuste et charmant égrenait la romance avec un accompagnement de mandole en démence. Bon ménage, paisible mœurs, ignorant l'indécence tels deux exotiques fleurs en ces deux coins de France. Ils ont vécu, rideaux ouverts, leur paresse licite permet qu'après 14 vers, mise, on les félicite. Tu fais un bouquet de jonquilles, on te l'accorde, l'on danse autour de l'accordéon, famille Jockey. De dos se sent d'être rétif dans la peau de son rable, afin qu'un tatouage admirable azure un cœur rétif. Ce cœur qu'à droite de la flamme intervient de percer, répond. De dos, quel nom de femme y ferais-tu tresser? Veux-tu méloche, la sang, la rose du poteau? Et devrais-je, sous ton couteau? Dansons, l'aurore monte. Elle préférait celui-ci, l'emporter sur la plage, et sa cigarette aussi, le soir, plus d'une page. Verlaine, et cité mot à mot, parfois tout d'une haleine. J'eusse compris, monsieur Rameau. Mais Verlaine, que te disait, maître divin, cet homme inanimé, où rien ne veillait que de vin, où l'envie, enfermée, avec la sottise, tenait cénacle de bassesse. Et toi, quel désir t'apprenait de lui parler sans cesse? Où j'irais-je, se cachant en elle, d'une autre elle, d'une autre en qui parfois le chant
venait plier son aile. Ce brouhaha de mi-carême évoque ce jour-là, où tu dansais dans un gala, sous un démino crème. Un gentilhomme en satiné, que parfumait l'absinthe, son masque chauve chantonné en oignon de jacin, avait pris ton cœur et ton bras, après son pernougum. Vous souvient-il du mardi gras, du maigre gentilhomme? Parlant de l'étage, Lisa, le concierge, homme austère, déplorait qu'il réalisa le vœu du phalanstère. Ce sixième fraternisait. Jamais l'humeur jalouse à l'épouse n'interdisait le lit d'une autre épouse. Et l'on s'adorait, partageant avec l'honneur le cuivre. On ne connaissait pas l'argent. Cela s'appelait vivre. Nous nous sommes quittés. Pourquoi? Une dame sournoise, l'ambition à l'œil narquois, monta nous chercher Noise et parvint à nous déranger. Mais faut pas qu'on insiste. On en aimerait me ranger. Ce serait la plus triste. C'était au temps où l'écolier, consciencieux tartine, pastiche honnête et régulier, sa jeune Tarentine. Je gréais des nefs sur les mers, où glissait l'orgonaute. Le pion venait chercher mon hôte, à l'heure des amers. Le patron passait des bouteilles, louait son calvados. Des voiles se gonflaient, pareil, non loin de Tenedos. Nausicaa, le linge, moins blanc que ses pieds nus. Le zingueur tenait sur son singe des propos saugrenus. Le fille au peigne surchargé, venant reprendre haleine, s'accoudait comme du Hélène. Et les rires légers, consécutifs à la recette, peuplaient un bois sacré, fleurant le vermouth, l'anisette et le tassé sucré. Même histoire, même désordre, aux détails affligeants, depuis que le mort cherche à mordre le cœur des jeunes gens. Ainsi parlait, l'index à l'œil, notre bon moraliste. Il connaissait toute la liste, et, écueil à écueil, dénombrait les mauvais passages. Pourquoi ne fûmes-nous ni moins attentifs, ni plus sages que tous les autres fous?
c'est que le professeur lui-même, lorsque c'était glissé, un long ruban de satin crème au piège du corset, en avalait son éloquence. Z, votre ruban emprisonnait plus de sapience que son docte turban. Vos coussins d'or et ses tentures d'un jaune canari, et ses poèmes d'aventure au monsieur Canary, nos accords ou nos désaccords, rares et dont nous rimes, nos cœurs à cœur, nos corps à corps, nos gammes et nos rimes. Le galon nonchalant d'un fil dort sur votre saignée, lorsque, boudeuse de profil, de face résignée, notre voisine à l'œil si doux, aux lèvres trop mordues, nous régalait de chants hindous à des heures indues.